Pathian ṭha June thla ni 23 zan kan phan i, Kawlram lei ah cun ni 24 zing a si. Le tutan cu podcast van chim ding a biapi ngaingai mi ka van ngei nain thawngpang tluangtlam te ka van chim lonak kha a van sau pah i, tuzan cu thawngpang tluangtlam tete kha pali, pathum li in kan van hrawmh hna lai i, Pathian ih damnak kan pek si le, zan dang lei a podcast kha ka van chim ṭhan te lai. Cun, Hakha CDF he press conference kan tuahmi kongah minung pathum pali nih, media pawl cu an lo ko ti bantuk kha an chimmi hna zong kha a van um pah len i, ka khuaruahhar ngai. Cu kong zong cu a van chim ka duhnak khan, zei si hmanh ah thawngpang tluangtlam te tu kha tuzan cu van chim ko ning ka ti le thawngpang te kan van hrawmh hna lai. Kan video hram thawk dongh tiang lungsau na rak ngaih ṭhan dingah khan sawm ta van duhmi si. Ok, a si ahcun atu hi NUG tangah a um, NUG ralkap le mipi ralkap PDF kan ti hnga maw, mipi ralkap phu khat a simi te, People Liberation Army ti si le PLA timi karlak ah tu buainak, a chuakmi kha a um ṭhan. Le zeiruang thla chuah ti si ahcun NUG nih cathanh an chuahmi zulh ding tete kha khika hrawng a ummi hriamtlai phu hna nih an zul lo ti si caah khan kha kong he pehtlai NUG ralkap nih khan an va kal hnawhmi hna kha si. An va kal hnawh hna tikah khan hriamtlai phu ve si tikah karlak ah i hmuh thiam lonak te le bia i el hngiamnak te kha a um i kha lio ah khan NUG ralkap nih khan, bom an hmanhmi khan a lamh caah khan te minung pali zong kha, an nunnak liam ti bantuk kha thawngpang kha um a poi ngaingai. Asinain PLA nih khan cun, mipi ralkap mah le mah fahnak pek duh ruang i kan hmanhmi si loin kanmah sakhan lung chung i sakhan himnak ding caah i, kan hmanhmi an lamh sualmi si ti bantuk khan van chim ve le a poi ngaingaimi cu mah hi si. Dothlennak kan tuah tikah tei kan duhmi cu i khat ko hmanh sehlaw, kan dohmi cu i khat ko hmanh sehlaw, dothlennak kan van tuah i phu tete kan van dir cio i, cu phu khat, phu khat cu zeitindah kan lung ai rual lai, zeitindah, kan a funtom khawh lai timi nakin, annih phu le kannih phu maw, ahodah a ṭhawng deuh, hi kan hmunhma, nan hmunhma si lo, hei ti bantuk le a phunphun khin i el hngiarnak tete a um lengmangmi le i hmuh thiam lonak tete um lengmangmi hi a poi bikmi pakhat cu a si ve. Ei hmuarnak te hna, cun a dangdang, a dik lo ningcang lo rianṭuannak tampi hna lakah atu bantuk a hruaitu pakhat le pakhat, phu khat le phu khat i hmuh thiam lonak te hna zong hi kan dothlennak caah hin, teinak ding cu a kan dawntu, rian ngan, a kan dawntu thil nganpi pakhat a si ve ti hi, vai ah a hnulei a liam ciami tuanbia le atu i kan ton cuahmahmi thil van ruah khan mu hmuh khawh le fian khawh si le. Zei si hmanh ah mah kha cu van lanh ta ko u sih law, kan thawngpang chim dingmi kan lut lai. A pakhatnak bik ah van hrawmh hna ka duhmi cu UN zung i Human Rights Office nih cathanh an chuahmi kong te kha a si lai. Cucu June thla ni 22 ni zan ah khan cathanh an chuahmi si. Cu cathanh an chuahmi chungah cun, a luan ciami thla nga thla ruk chungah, ralhrang nih khan ti, ralhrang cozah nih i kut in hin, mipi 702 an thi. Cu chungah cun ngakchia zong tampi na tel, nu zong tampi na tel le vanlawng in, khua inn le lo bom thlak ruangah a thimi hna zong kha tampi na tel le cun ralhrang nih khate rallam an va sialnak i, inn an va duahmi hna le mipi, an va thahmi hna zong kha te ai tel. Le UN nih hin Kawlram hi zei kan ti la, biatak tein sual phawt le mawhchiat hi mah hlan a um tuk bal lo. Cathanh an chuahmi tete cu um pah len nain tutan hi cu UN i Human Rights Office nih cathanh an van chuahmi hi cu, hmual a ngei ngai tiah ka ruah. Hi minung, mipi mi sawsawh 700 leng thihnak ah hin atu Myanmar military mu, Kawl ralkap cozah hi, ralhrang cozah hi ṭuanvo a ngeimi si tiah fakpi in sual phawtnak mawhchiatnak kha, an van vawleipi theih in UN nih an van chuahmi ka si. Thimnak zui ko puai karlak kan ti la cu thimnak caan chung, vai ah thimnak an van tuah, thimnak an thawk kan ti la cu vote pek a ngah ni in an rel i August 2025 August ni 1 in 2026, January ni 31 vote pek khawhnak caan a dih ni kan ti lai cu kha karlak chung i atu bantukin, vei ah ralhrang kut in, mi sawsawh khuami mipi a thimi kong an van chimmi kha si le tutan hi, UN nih fakpi in mah hlan he i lo lo in, Kawl ralhrang cozah sual phawtnak an van thanhmi kha si. Hi nih hin, vei ah Kawl ralhrang pawl cu an lung a thlenter hna lai lo nain, an ziaza cu a remhter hna lai lo nain, UN nih atu lio cozah ai ti ve mi mu, President ai ti ve mi, Min Aung Hlaing le a cozah kha UN nih zeitindah a hmuh hna? Mu zeitindah UN nih vawleipi ah a phozar timi kha fiang tein a langter. Mah hlan thil an tuahmi vialte cu vum rih sehlaw, hi, thla 5 thla 6 chung hmanh i, mipi 700 leng nunnak a la komi hi cozah ti awk an tlak lo, pehtlaih awk an tlak lo, vei cohlan awk an tlak lo. Mu UN zongah, cun ASEAN zongah, ṭhutnak pek awk an tlak lo timi kha hi cathanh an chuahmi nih khan fiang tein a langhter. Cucaah cun hihi, President amah tein President ai timi awngte caah khan cun, ningzah mualphonak fakpi pakhat a si ti kha, pakhatnak ah teh cun makha van hrawmh ka duhmi hna si le Iran lei ah kan van kal hna lai i, Iran hi vei ah thawngpang an ṭialmi cio hi vei ah President Trump nih a chimmi le asiloah US lei ṭan in, thawngpang a ṭialmi le a chimmi media pawl an chimmi le Iran lei ṭan in a chimmi pawl an chimmi khi ai lo bal lo le US le Iran karlak kongkau hi, zapi zaran caah cun theihfian a har ngaingai. Switzerland ah khan a voikhatnak, Vice President JD Vance te kal an tim lio khan, vei ah an let ṭhan cu mu, a hnu an kal ṭhan. An vai tong i cabuai cungah, biaruahnak an ngei. Suimilam zeimawzat chung biaruahnak an ngeih hnu hnatlaknak zeimawzat cu an nei kho i, cu hnatlaknak an ngeihmi zong cu US lei media in an ṭial ning le Iran lei media in an ṭial ning kha ai lo hoi lo. Le tutan ah hin Iran lei media in an ṭialmi pakhat hnih te, ka van hmuh tawk ah khan cun Iran lei i, IRNA ti si rua dah ka ti mu. Mah nih a van ṭial ning ah cun, US nih the Strait of Hormuz hi a vei ah, Iran nih control ti lo ding kha a duh i, a si Iran nih cun hi cu zeitik paoh ah kan control lai i kanmah nih, kan zohkhenh peng lai, kan tlaih peng lai ti kha, an chim. Culawng si loin Iran, US nih a tlaihmi, 12 billion ti si mu. Media cheukhat nih khan 24 million ti bantuk an ṭialmi kha asinain amah Iran lei media in an ṭial ning ahcun 12 billion hi, vei ah thlah piak dingin makha, US nih khan a lungtling ti si. Cun ni 60 chungah hin, US nih Iran a phihkharmi, sipuazi tuah kho loin a phihkharmi, economic sanction an tuahmi vialte ni 60 chungah hin US nih ni 60 chung ca kha on piak viar ding ti kha si le. Thiamsang hna nih an tuak ning ahcun hi ni 60 chungah hin Iran nih, a zinan pawl he, a gas pawl he a zuar khawh si ahcun hi ni 60 chungah hin billion 10 leng he Iran nih a hmuh men lai ti si. Billion 10 hmang cun tampi ai sersiam kho lai ti si le, vei US nih hnatlaknak a tuahpimi a hen minung tampi kha cu, vei a lungtling lomi kha te an tampi ve. Le mah cun dirhmun si i cu lawng si loin A liam ciami April thla sarih dah te kha i Iran nih US helicopter an rak kahmi, sorry, jet fighter an rak kahmi a rak tlami kha nan rak theih cio ko lai. Mah kha, pilot cu an rak chanh man cu mu. Kha pilot an rak chanhmi nih khan atu ah hin, CIA le FBI ti bantuk ṭuanvo ngeitu hna nih khan bia an halnak i a chimmi te ah khan vawleipi a van lautertu bia pakhat a um. Cucu a vanlawng a jet fighter a kaptu Iran drone pawl kha drone sawsawh an si lo ti. Mah a jet fighter a tlak hlan te ah khan kha pilot nih a hmuh, ka hmuh, Iran drone pawl kha fiang tein ka hmuhmi hna cu jellyfish bantuk in i ruang tein le sullam ngai te khan mu, pungsan ngai te khan drone tampi kha an zuang e ti. Mah duh paoh an zuan cio le kal cio kha si loin, jellyfish nan theih ko lai, jellyfish um dan kha cu mu. Kha bantuk pungsan te khan an zuang e, an zuanmi kha ka hmuh e ti. Kha nih khan vawleipi a lauter. US zong a lauter, Israel zong a lauter. Zeiruang dah si kan ti, mah kha kha, A menmen si lo ti si. Khani khan Iran hi drone lei ah zeitluk in dah a rak ṭhangcho i a rak thiam timi kha a langhter e ti si. Tahchunnak ah kha i drone an zuantermi kha a langkhat ah hei zoh cun jet fighter bantuk hna kha lo ko lai cu. Jellyfish bantuk in ka hmuh ti cah khan mu. Kha kha thil sawsawh si lo, thiamsang hna nih an tuaknak ah cun hi Iran drone thiamnak hi US le Israel le Gulf country timi khika Oman, UAE hei ti bantuk khika Iran hrawnghrang i a ummi ram, US hawikom ram hna caah khan mu. Khi ṭihnung ngaingai si ti si. Le cucaah Iran hi zeihmanh a thiam lomi le khi nihsawh tuk ding a rak si lo ti kha tu kha an fiang chin lengmang e ti si. Drone hrimhrim ah khan an rak thiam ning kha a fak tuk e ti kha atu hi US lei media tampi in an van ṭial ṭhanmi si. Cucu, April thla hrawng an rak kahmi, US jet fighter a mawngtu pa nih khan mu a van chimmi chung khan media tampi nih khan an van ṭialmi si ti kha, pahnihnak ah khan van hrawmh hna ka duhmi si. Cun kan hnulei ah House nih an rak phat cangmi Iran ral kong he pehtlai in President Trump hi a nawlngeihnak kham ding le Iran in zuat ralkap pawl kirter dingah House nih a rak fehter cangmi kha nihin ah khan Senate nih khan ceihkhannak an van ngei tikah a lung a tlingmi 52, a lung a tling lomi 48 in khakha fehter ṭhan si. House nih a fehter cang, tu hi Senate nih a fehter cang tikah a tangmi cu President minthut lawng kha a si cang. Le President nih cun a duh zong duh lo zongah House le Senate nih a pass mi cu min a thut hau cang. Mah kha kha si i, chim duhmi cu Senate ah hin Senator 100 an um le Senator 100 chungah hin ar lei cu an tam deuh cu mu. Cucaah a fiangmi cu zei ruangah dah Senate nih khakha an pass khawh, an fehter khawh kan ti si ahcun Republican lei in minung pali nih hin Democrat lei ah hin vote an thlak. Cucaah cun khakha Senate nih khan a pass khawhnak si. Le atu hi Trump nih Iran ral cu donghter dingah ai zuam lengmang lio si i, atu hi a tlam a tlin hlan ah atu House le Senate nih Iran ral donghter dingin le ralkap vialte lak ṭhan ding kha tu House, Senate a van phat ṭhan ve cang. President Trump nih hi kong he pehtlai in zeitindah a leh te hna lai, zeitindah rian ṭuan te lai. Amah le cu kai zuam cuahmah lio si ko cu te, tu kan donghter lai cu te, hi ti kha a ti kho te men ti kha keimah pumpak hei hmuh ning. Cun poll an lakmi, mipi ruahnak an van lakmi, White House nih a van thanmi ahcun American mi hna nih hin za ah 67 nih atu i US le Iran hnatlaknak an tuahmi hi an lung a tling ti si. An lung a tling ko e ti si. US cu a sunglei bantuk, a dihheu lei bantuk ah dirhmun a ruah khawh le tuaktan khawh si hmanh sehlaw, American tam deuh nih hin Iran ral hi donghter zokzok an duh ve ko ti kha a langmi si. A ruang cu Iran ral hi vai peh chin thluahmah sehlaw, Iran zong an fak lai, US zong a fak lai. Middle East lei ah buainak nganpi a chuak thluahmah lai. Cucaah cun atu dirhmun ah hnatlaknak an tuahmi ah khan US kha, zei kan ti, a sung leimi, a dihheu leimi, a fak leimi bantuk lei dirkom a si lo. Mipi tam deuh nih hin kahdohnak pehzulhnak cun ngol hi an duh deuh ko ti kha, hika White House nih a van tarmi te kha mu zong kha a van in hrawmh chih hna ka duhmi si. Le atu cu tangka hlan thawinak kongkau tu hi FBI nih an van thanhmi tam ngai um le mah te kha kan van zoh ṭhan lai i mah hlan te ahcun mah hi kan hnulei i Texas i ICE facility, ICE umnak inn kan ti lai cu te, mah pawl a rak kapmi, rak kahnak hi ai telmi minung pariat kha nihin ah khan biaceih bawi nih bia an ceih i federal biaceih bawi nih khan mu, kha thawngdan kha a pek cang hna. An hruaitu bik hi thawngdan vei pek kum 100 pek. An hruaitu bik hi khi a cung hmanthlak 8 te a cung i khi a kam lei kap te samsau pa khi mu kanmah Asian a lomi khi me khi a si rua dah kha te khi kum 100 thong a thlak. Kum 100 thong dan a pek i a cheukhat hi kum 70 an si, cheukhat kum 50 an si, cheukhat kum 30 an si. Le ma cucu, Texas i ICE facility kahnak i a rak i telmi pawl minung pariat Antifa mu, Antifa hruaitu pawl kan ti la cu, mah minung pariat kha federal judge nih nihin ah khan, thongdan kum 100, kum 70, kum 50, kum 30 a pek cang hna e timi thawngpang te zong kha tawifiannak tein van hrawmh chih hna ka duhmi si. Le zuat ram chungah hin ram ṭha, phung le lam a ṭhawnnak kan ti i, palik zong siseh, cun justice lei, biaceihnak lei zongah thleidannak um lo tein, dik le fel tein a kalmi ram, ai hruai, ai ukmi ram kan ti ko nain, tangka hlen thawinak hi a rak tam taktak e. Kannih Laimi nih, khi kan hlen thawi khawhmi khi cu thawngkua thawnghra hei ti bantuk maw, thawngli thawngnga hei ti bantuk maw. Asinain kha kha annih hi ka FBI nih an van thanhmi ahhin cun million, million bak in atu hi, tangka hlen thawinak a rak tuahtu pawl hi an tlaih cang hna. Cun, cheukhat tlaih dingah FBI most wanted list i an chiahmi hna zong hi tampi an um rih ti. Cu chungah cun, tlawmpal kha kan van zoh hna lai kha. FBI nih an van thanhmi ahcun Trump cozah a van kai in nihin tiangah hin FBI le Justice Department nih, vai ah tangka hlen thawinak te a tuahtu hna he minung 455 tu an tlaih cang hna. Cu an tlaihmi hna cu taza an cuai hna i cu chungah cun sibawi zong an i tel. A tam deuh hi cu sibawi an si. Si lei he Medicaid hei ti bantuk lei he khin mu, hlen thawinak kha tuah a rak fawi ngai rua. Healthcare hei ti bantuk lei zong ah khin. Le sibawi he si lei rianṭuannak ngandamnak lei he khin ai pehtlaimi lawngte an si i, cu minung 455 nih hlen thawinak an tuahmi dihlak he 6.5 billion. A tam bak cu billion cu mu. 6.5 billion atu tiangah an tlaih cang. Zeizat dah tlaih an timhmi hna um rih lai, tlaih khawh lomi hna um rih lai. Zuat ram cu hi tluk in ram ṭha le palik le, biaceihnak lei system a ṭha kan timi ahhin cu tluk hlen thawinak a rak tammi cu, khuaruahhar bak a si te. Cozah system hi, zei kan ti lai, a ṭha tuk ko nain a system lawng nih khan zei kan ti, rian a ṭuan lo cu cozah a tlai liomi, cozah a tlai liomi department a hruaitu director maw, chairman maw, khi pawl a ṭuanmi hna nih zeitindah rian an ṭuan ti zong cu a rak biapi ngai ve i, a system le a policy ṭha tuk ko hmanh sehlaw, cu system le policy a hmangtu minung an ṭhat lo ah khan cun, hi tu bantuk hlen thawinak zong tampi rak tuah khawh si ko ti kha a fianter ngai tiah ka ruah. Le kha hi tuak u law, kum khat le cheu kum hnih dengmang chungah hin billion, 6 billion, 6.5 billion bak kha FBI nih tu he an tlaih man cang hna. Cu chungah cu atu hi tlaih ding an kawlmi hna hi an um len rih hna. Cucu, hika te hin kan van, pakhatnak ah cun, mah in pa he si. A min hi Khalid Ahmed Sateri ti si le khoika ram dah a si ti hi, an ṭial rua lo dah ka ti. Mah zong hi, vai ah 2016 in 19 kum thum, kum thum chungah hin hei tuak ko law, million 547 bak fawh healthcare kong he pehtlai in hlen thawinak, tangka hlen thawinak tuah cu kum thum chungah million 550 dengmang a tam tuk ning khi tu. Mah cucu zeitindah tuah hna kan ti si ahcun, hihi sibawi a si i, hi pa nih hin zuat ram chung hmun tampi ah hin ti, diagnostic timi diagnostic testing timi, tuahnak kha tampi kha a ngei i ti, laboratory kha mu tampi kha a ngei i, maka ahcun a herh lo, a herh lo ning tiang khan mi kha a tester hna, a zohkhenh hna, tangka a hel hna i tampi hlen thawinak a tuah ti si. Le mah mi pa tu hi tlaih ding an hawl cuahmah i, hi pa tlaih khawhnak ding cu information a kan pe khotu cu US dollar ting khat le thong sawmnga kan in pek hna lai ti kha tu FBI Most Wanted nih khan an van thanhmi si. Le hihi khoika ram dah si ti kha cu an van ṭial chih lo i, anmah, zuat rammi maw si hnga maw kai fiang ve lo. Cun pakhat an van thanhmi cu mah hihi a si ṭhan. Iya. Hi nu hi si le anmah an ruah ning ahcun hi, Emily Thai ti si le, vei ah Vietnam si dawh si ti si maw? Le mah hlan i atu bantukin tangka hlan thawinak a tuahmi an tlaihmi hna chungah hin Asian hi an um pah len i hi Asian chung hin Cambodia le Vietnam hi an i tel lengmang. Cun China an si te. Le anih zong hi, million 100 leng, million 100 hrawnghrang mu, healthcare le Medicaid, hmangin hlenthawinak a tuahmi a si e ti si kha. Vietnam, a si lai tiah kan ruah an ti mah nu zong hi, a thawngpang a kan pe khotu nan um si ahcun US dollar ting khat le thong sawmnga kan in phalh hna, kan pek hna lai ti kha FBI nih tu hi, an van thanh cang. Le USA hlenthawinak a rak tam ngaingai, a hleice in Medicaid le food stamp hei ti bantuk le, vei ah khin atu, healthcare kong ah hin a si e. Cucaah cun, atu online zong ah khin, vei ah a phunphun khi Facebook te hna, YouTube te hna khin mu, khi cawngya fakthanhnak ah khin hmeh lo dingmi tampi ṭihnungmi website link hei ti bantuk cu link kha hmet u law, hei ti bantuk kha tampi um lai i, kha bantuk kha a tongh tongh lo ding, a hmeh hmeh lo ding rak si, ṭih an rak nung tuk. Cucaah cun, khoika ram dah si kha, Facebook kha tazacuai an timh timi kha, a ram kha ka van philh cu. Zeiruang dah tazacuai an tim kan ti si ahcun, Facebook nih hin, khi zei kan ti la, tu mi hlenthawi a hmangmi online scam pawl nih cawngya an tuahmi kha a phit lo. Cawngya tuah ding khan a onh peng hna. Kha pawl kha phih dingmi kha Facebook in a phih lo caah minung tampi nih hlen le thawi le nunnak tiang, vei ah an tuarnak a si ti kha, vei an chim. Kha bantuk tete Facebook zong a si, YouTube zong a si, social media, Instagram, TikTok hei ti bantuk ah cawngya tampi khi na zoh si la zoh ko law, a link hmeh ding timi pawl khi hmeh bak lo ding si. Kha bantuk khi on a scam lawng te an si i, za ah 90 cu scam lawng te an si. Ahohmanh nih i theih bu tein hlen ti cu um lo cu, i theih bu tein hlen ti um lo i, kan i theih lo karlak te kan hlen lamang kha si le, cucaah cun tu bantukin, FBI zong nih hin atu bantuk hlenthawinak a tuahmi ningcang lo tangka a hmumi pawl hi an kawl cuahmah hna. A si khawh chungin hi hlenthawinak a tuahtu hna hi thianhhlimh kha an i zuammi si. Minung tampi tu hi, an tlaih cang hna, 455 cu an tlawm te lo. Kha nih an tuahmi vialte kha hi tuak uh law, mah pawl kha tlai hna hlah selaw, minung zeizat dah an hlen rih hna lai mu. Kanmah nih thazaang in, rethei ngai kan ṭuanmi le, va cozah bawmhnak kan hmuhmi kha, kha bantuk online hlennak tuahtu pawl nih khan fawi tein an rak hman lamang, an rak ei lamang cu. Cucaah cun social media kan zoh tikah website hiti bantuk, link ummi hiti bantuk pakhat hmanh hmeh lo ding kha i ralring hna usih law, hlenthawinak hi a tam tuk hi timi kha tutan cu, kan van hrawmh khawhmi cu van si seh law, mah vial kha Pathian nih a kan zaangfah si ahcun next video ah thawngpang dang hen tong ṭhan hna lai. Chun ṭha, mang ṭha dih hna uh.